Hai teman-teman, jumpa lagi dengan Nirul Haki. Pada video kali ini kita akan membuat dudukan mesin cuci. Kita buat dari kayu. Mari simak videonya. Kita buat ukurannya 40 kali 70. Ini yang panjangnya. Kita buat 70. Langsung kita potong sikunya. Nanti sebelah sini langsung bisa kita pakai lagi, kita balik. Ini ukuran 70, ini langsung bisa kita pakai lagi. Kita potong ukuran 70, 2 lembar dan 40, 2 lembar. Dan ini kayu sudah kita potong ukurannya. Ini 70, ini 40 cm. Sekarang kita gabungkan seperti ini nanti. Dan balok ini kita buat untuk kakinya atau tiangnya. Ini kita potong ukuran 15 cm aja. Tingginya 15 cm. Ini kita potong 15 cm. Ini tiangnya ada kita potong, ada 4. Nanti posisi tiangnya seperti ini kita pasang. Selanjutnya kita buat penahan samping. Penahan sampingnya seperti ini.
Kita buat 15 sebelah sini. Depannya kita buat 20. Terus 15. Kita bagi Sekarang ini kita buang. Ini ada ukuran yang pendek, ukuran 15 ada 4. Ini ukuran 20 ada 4. Sekarang kita gabung seperti ini. 115, 120 nanti kita tempel di sini. Sekarang ini udah siap, udah 4. Kita pasang setiap sudut seperti ini.
seperti ini kawan-kawan, dah siap. Dan ini posisi setelah kita pasang. Sangat bagus. Ukuran pas kita masukkan.